a ant ant bat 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 cat drum drum egg fish gurgle gurgle hop ink jam jam cat lollipop lollipop meal meal net net on puff quack rag rag snake snake tennis tennis umbrella umbrella van van what wind what wind x fox x fox
yeah, yeah, yogurt, yeah, yeah, yogurt, z, z, buzz, z, z, buzz. Alright, you guys have practiced a lot and I think you can complete them all easily. So we will see each other in the next episode and the next episode is really special for you all. You guys will learn and know how to use these phonics words into the sentences. Wow! How can we write the sentences in English with the phonics word? EP หน้านะคะเราจะมาดูเคล็ดลับสำคัญกันว่าเด็กๆเนี่ยจะสามารถเอาคำศัพท์ phonics มาร้อยเรียงเป็นประโยคได้ยังไงนะคะรวมถึงเทคนิคการสอบเขียน dictation ต่างๆที่ครูโบนำมาเพิ่มเติมให้เนาะสำหรับคอร์ส Phonics Charts for Thai Kids ตัวนี้นะคะ EP หน้าพลาดไม่ได้ซึ่งเป็น EP สุดท้ายแล้วพบกันค่ะ I will see you in the next video. Bye